ineyo ndikufuna ndirama yanga. I want my money. Dzoloteneka audio amayi Patricia Chimombo amene ndithu amalongosola kunena kuti pali ma activist ena chabwino iye anagwira ntchito koma ayamba kupanga abuse akumanamiza anthu kuti iwowo amalumikizana amadziwa ndi ena ake kuti atha kuwapangira mapasipoti bla bla bla. Ndiye pano pabweranso umboni, pabwera mmodzi mwa anthu amene anapusitsidwa ndi amene anabedwa ndalama ndi anthu ngati oterowo ndi awatchula dzina mkatimo awatchula dzina ndi akuti. Good morning everyone, wherever you are. This is Machado speaking. Inenso nimafuna ningo yankulako kuphera mphongo pa VN imene mayena atumiza imene kalibe akupanga Pastor Shumba. Ine nimafuna ndivomerezana nawo mayi amenewa ifwe monga amene afotokozera kuti Shumba anamudira wina ndirama ya 600,000 kani ya passport. Inenso ni mtu mmoja amene ndikulira ndikhalidimena ndipanga Pastor Shumba. Ine nimapanga business yokulisa masuti. Ndipo kotengera kuti Shumba ninkacheza nawo anapita kulimbi kwa mbale wanga katika suti. Ndipo poyamba anapita anali akazanga. Tapeza kuti kenako akazi aja naita namunawo anapita kumene kuja onse limodzi. Kwa mbale wanga kuja ukatenga suti. Ndipo suti imeneyo inali ndi ya maroon, the jacket and the trouser. Nina aso anthu mmata kumaona nawo ata akumasita didi pena ma status amene mmacheza nawo. Suti manager anakatenga opanda kupereka kolo one tamba. Ndipo tengero ni macheza nawo na kulubirira Shumba. Koma it was March chaka chomwe chino. Kuchokera March kufika date ya lero October 7. Shumba sanapereke kolo 10 kwacha. Ndakandikoya yankhula Shumba ndifuna ndalama ndipaseni. Ndikutumizira. Pakana nauza akazanga. Akuti ndikutumizira. Nauza akazanga anayankhula fwene sindi around. Umango anamiza akazanga ndikupasa. Chapo notengani ndirama mukasi yedu konkuja muna katenga suti kisha. Ndikasiya. Kwa zinafika size oti hivi na akazanga aja anagonja anasiya kuwafusa. Ineso last week yomwe itakari kukangana ndikuwafusa. Mote anina kuti amanina kuti ayo sanga pereke ndirama ayoso iyo samamba kantu sama opakana. Fukwa nauza kuti koma ndikafika osachidwa pa ino ndile sitizagwirizana iyo. Ndipo ine ndikuza ndipo musaona ngati kuti niyo simungapezeke ino ndisati ndikusake ndikupezana. Malawi yose ndikwatu. Anayankhula zawo zachipanga pamene panja. I've been asking myself why muntu uyu amati yeye ni mbusa akulolera kumaja za anthu kuti anthu ena. Koma ndeni madaba kuti ni mbusa wa mtundu wanji amene akumaja kuti anthu ena. Popeta Bible imene kuti aliyense azaja tukutanachi. Ndiye ndikuphera mphongo ndikhalimena panga Shumba kuti limena kupanga Shumba loma abera anthu. Umubera muntu 600,000 ya passport ine 150,000 emene na charge suit imene nazo kuti undipase 150,000 muri pano pa ine ni madandaula ndirama yang 150,000 wiki yatha itakangana ndikuwafusa kuti andikupasa within this week jet lero wiki 2 koma kuchokera no nthawi imene anatenga suit ya ine anatenga March. Then ulaba kuti ndi activist wantundu wanji omwe abera anthu. Komanso yemwe akamapanga maaudio yake amachira ku nkhani ya Mulungu. Ndi chifukwa chani amasokoza mawu a Mulungu. Amafuna kuti ndani atame. Chifukwa zikonesa kuti amapanga izi kuti wina yake atame. Osati cha Mulungu ngati mwa mulibe. Ndene mafuna ndikusimikizeni na Shumba kuti suit yanga mine munatenga ni ndirama yangayo ndikuifuna. Inenso nane nimachita kukesa tukuta kuti ndipeze ndalama ndizipanga ma business yanga ndikuti. Sinimafuna kukhala chete nimadana ni moyo opempha ngati mene mmapanga. Mwakala mukuchula kuti ine ndikudikira akuti andona zokona 4 zimene inuyo mwakala mukuchula kuti zikupasa ni ndirama. Ndipo mundipasa ndirama yanga kuti kuchokera kwa amene. Ndipo inuyo anthu amene ndikuzokwachula mayina nduna zimene zozo ngokupasa nuli. Ngati ine ndikunamizira ni mutsutsi.
ma message yanu ndinayo napanga screenshot nasunga ine kuti uzakhale mboni koma sindifuna kai kuya lusani kwa ministers ameneyo munanena kuti akakupasani ndrama iniyo ndrama yanga mundipasa ndipo ndrama yanga simukundipasa kuchokera March kumafika pano pa November chaka chikutatso pano koma ndrama yanga simukundipasa ine soti ndili ndi banja ndili ndi ana amene madalira inuyo chimodzimodzi inuyo akazanwa kusocha aja amakudalira ninu ngati kuli ana so mukumakani nthawe majeti kuti lanzana nimafuna ndikusimikizeni kuti ineyo ndikufuna ndrama yanga. I want my money